Ah oui. Wala yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tranquille. Tesbeṛeḍ akk i ddunit n Ṛebbi, keččini mazal-ik marié. Ya, deg ad twayem tura. Yettebra akk i ddunit. Même dans les petits villages, les petits villages tuṭḥanen tebra akk ddunit. Ma netta atan di Marikan, mazal-it uni. Voilà. Wagi d acu yufan Facebook. Voilà. Yettebra akk i ddunit. Même di les petits villages ur nesɛi ara la connexion, netta di les États, mazal-it uni, akka tettwayem, tranquille, ur yesɛi ara même pas un portable, neɣ téléphone, muqel mliḥ, tameṭṭut-is tagi, ajernan, les pains choco, tranquille, ma d nekkni yeddivorsi-aneɣ. Aḥa ya Rebbi ṣaḥ. Ah oui. Tagi qqaren-ak ça va changer bientôt. D'après acu d-qqaren-ak-agi, d'après l'affichage-agi, nnan-ak ad tbeddi exactement ɣef 1. C'est-à-dire tura attan exactement d 12:75. Donc, normalement, patientit, u 75. Bon, le train amezwaru iɛedda, on va attendre un deuxième, on a une chance quand même, attends. Oh. Bah voilà. Wagi qqaren-ak, c'est-à-dire, il y aura pas de cinquième mandat. Akka tettwalim, qqaren-ak, a win umi yeshel walluy, ḥader iman-ik di trusi. Parce que kan ttwayi, un, premier mandat, deux, trois, quatre. Après quatre, ur yezmir ad yayi. Mazal kan aṣubbu, neɣ tazaḥluqa ɛla thalǧ mi hwa-yawen, c'est-à-dire la chute va être libre mi hwa-yawen. Ah non. Ah, waqila kelxen-aneɣ. Muqel kan, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Ur d-qqaret ara ad xedmen sebɛa les mandats. Non, c'est pas possible. Sebɛa les mandats. Ah ouais, non. Sept, sebɛa multiplié par quatre égale 28. Anwa akken i iḥekmen 28 ans? D Ḥusni Mubarak, wagi, c'est pour les Égyptiens, wagi. D'ailleurs, tu vois, même s'il est tordu, sur les pharaons. Donc, ça, c'est pas pour nous. Voilà, qqaren-ak zik mazal d iẓawci akked yitbiren, ifrax akk n zik si tmurt a ruḥen, iẓawci-agi yezha, as-isemḥ-as i tezlit-agi, armi d idduq-as yufa-d ula d iẓawci win ruḥen, truḥ tẓawcit-is, teǧǧa-as-d 4 tmellayin d yacis, ad tettwayem acu i yeḍran yid-s meskin, ncallah yeǧǧa-yawen-d, j'espère ad d-tuɣal trisiti au moins bac ad fruɣ tmellayin i d-teǧǧa tẓawci-nni s igerruyen. Ya axi, ya axi, tamurt. Wagi qqaren-as un candidat du karaté. Voilà, tagi qqaren-as Shotoka, Shotoyuki, Shotoyuki, c'est-à-dire les gens, hein, c'est un candidat du karaté. Shotoyuki, ay aḥbib-iw ɛzizen, yabad, yabad, ḥwaǧen ciṭ uyefki. Tu vois, ciṭ uyefki, mačči ciṭ uyuki, hein? Aḥa ya Rebbi, ṣaḥa, ṣaḥa. Isem-is akka Belyali, c'est-à-dire wagi yettargu Belyali f llil, le programme-agi-ines, hein? Voilà. Agi, c'est-à-dire, qqareɣ wid nekkini xedmeɣ lkarati, hein? D taɣaṭ kan i d iyi-ɣaḍ, wamma ad t-wteɣ, ad t-wteɣ s yir amawaci. Yir amawaci ar giri, ad t-wteɣ s yir amawaci ar giri. Akka tettwam yir lmawaci, ha? Ar giri. D acu xedment tura tigad, même tigad-agi, ur yumint ara, ha? Ččant le programme-ines. D acu tebɣiḍ ad t-id-teẓẓeg taɣaṭ-a yeččen le programme-agi? Snat rwatay n ikidban par jour. Voilà, wagi la, akken qqaren yesɛa la béton hier, mais ass-agi tuɣal la béton n wass-agi, c'est-à-dire la béton ass-a. Iwaya belli, c'est-à-dire ur t-yeḥ ara meḥsub, ur yeḥ ara commerce-ines, iddem-d la bétonnière, isers-itt d l'hélicoptère, iɛella s yiman-is neɣ yufeg s yiman-is, yufeg s yiman-is daɣen, voilà. Yufeg s yiman-is, yewwi iman-is ar lɣerba. Voilà, amaṣut-agi ad twayim, atan akk d acu i yexdem di tmurt, ad twayim acu i yexdem. Wagi d amaṣut igujiyen, meḥsub ad tesɛuḍ tardast n wakay, amaṣut-agi izmer ad d-issufeɣ seg-s lestad. Ad ikumaṣi s tardast, uksawen ad ixdem akulwar, mbeɛd ad yernu ani takuzit, mbeɛd uksawen F1, F2, F3, F4, ama tewweḍ uksawen d lestad, neɣ d abarrage, voilà. Zeɛma ad d-iniɣ c'est une tour Eiffel à l'envers. Voilà, ur ttxemmimet ara amek zeɛma tayemma la tour Eiffel-nni à l'envers, tettwayem skayi, les escaliers-ines. Soit d les escaliers-ines, neɣ ad tafeḍ, neɣ ahat d tamencart, swayes i yegzem imaddaryat, swayes i yerudresi axxam-agi-ines. De toute façon, vous risquez pas de rien. Axaṭer akka tettwayem lḥiḍ dagi, ur tezmirem ara, vous ne risquez pas truḥem anda nniḍen. Yani, c'est ultra sécurisé, surtout pour les enfants. Voilà, akka tettwayim, ak-qqaren ayɣer JSK qrib ad tṣubb la deuxième division. Ayɣer JSK qrib ad tṣubb la deuxième division? Parce que les tribunes vides, les supporters ur ttruḥun ara. Ayɣer ur ttruḥun ara les supporters? Parce que xas ad d-ruḥen, ur ttwayin ara, parce que akka tettwayim, yella ṣṣur dagi gar-asen, meḥsub Ḥanaci akked werbaɛ-is, bnan-d ṣṣur gar JSK akked warraw-is. Ṣaḥa ya Ḥanaci, Ḥanaci, ṣaḥa ya Ḥanaci. Voilà, ya ad ttditurnin imelyaren, ad ttditurnin idrimen, iprujiyen, ma d wagi tettwayim, idditurni meḥsub aṭruṭwar ar s abalkut-is. Ad tcuḥḥeḍ akka deg ubrid tranquille, normal, normal, ama tufiḍ-d iman-ik di les balcons, tu vas rien comprendre akk. Wagi, c'est un sens interdit, obligation d'y aller tout droit. C'est-à-dire, wagi, sens interdit, voilà. Tagi, qu'est-ce qui est pratique di tkeṛṛust-agi ma ihwa-yawen, ma teqqimeḍ en panne, ur ḥwaǧeḍ ad tessiwḍeḍ umécanicien. Yeshel maḍi maḍi, ad d-tekkseḍ ayagi n dagi, ad s-tanfeḍ déjà, après teddubliḍ, ad t-id-tawiḍ ar dagi. Ha? Ma k-in yiwen d acu i tt-yuɣen tkeṛṛust-ik, ad s-tiniḍ, a d Toyota. Twayam amek neɣ ay? A d Toyota. Muqel acu ixeddem wagi, d Toyota, d Toyota d'échappement. Qu'est-ce qui est pratique dagi? Wagi, yeɛni, ma tesɛiḍ tameṭṭut-ik thedder aṭas, tettruẓu aqerru-k, uli ad tt-terreḍ ɣer lḥebs deg uxxam-ik, neɣ ad s-tebruḍ tuɣal s axxam-nsen, d ayen isehlen, tzemreḍ ad tt-tettkemmileḍ, ad tt-tawiḍ di tkeṛṛust-ik, ce qu'il y a, nettat tetteddu ar zdat, comme d'habitude, côté passager, cedd-as la ceinture de sécurité, ma d keččini, ad tedduḍ ar deffir, u ad tnehreḍ toujours ar zdat, comme d'habitude, ne change rien avec tes habitudes. Ah non. Ah non, ay, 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 wi akkagi, wi akkagi, c'est-à-dire, tewwi-tt-id. Ah oui. Ah wa, tagi cebbeḥ ya Rebbi, akka mazal thedder, tesɛa l'énergie cwiṭ ad tennaɣ. Mais d'après amek ad ttwaliɣ, c'est-à-dire isegni-agi akked lxiḍ-agi, tameṭṭut-agi d tameṭṭut yettḥemmin, tettrikuti, tettxiḍi, twala kan apuṭu-tinna, tenna-yas ad xiḍeɣ takeṛṛust-agi, neɣ je ne sais pas nekkini. Attan tettnaɣ akked tmeṭṭut n wadi, ad tafeḍ as-teqqar d acu d-yewwin apuṭu-tim s aṭruṭwar-inu, neɣ je ne sais pas nekkini. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Y a pas un autre moyen, yeɛni? Si, voilà, wagi c'est un moyen très, très écologique. Ula tḥuḍ s tkeṛṛust, ad tḥuḍ s umuṭut. Voilà, s umuṭut, ad tawiḍ akk la famille, ad tawiḍ yelli-k ar zdat, ad tawiḍ tifettit-ik ar deffir, ad teqqareḍ nekkini, tameṭṭut-ik, non, ad tawiḍ tifettit-ik ar zdat, ar deffir, non, wagi c'est un casque. Ce qui est pratique di lkask-agi, hein? La protection déjà, en plus ur thedder ara aṭas, ur ẓerren ur ad tt-tawiḍ. En plus, ad d-économiser la coiffure. Muqel kan, muqel kan la coiffure. Ha, muqel amek ad d-teffeɣ, ma ad tekkseḍ abidun-nni. Ah, ah, d tasekkurt, d tasekkurt. Voilà, faites des économies. Voilà, ce qu'il y a daɣen, ur ttkel ara kan ɣef bidun-nni, parce que des fois, yettad ifyu, zeɛma ad ifyu quelque part, ad k-d-hḍer, mbeɛd ilaq abiyut-nni, meḥsub, afag ad t-tawiḍ, ad yili yeǧhed, meḥsub, ilaq ad t-tawiḍ deg ubiyut n wuzzay, mačči deg ubiyut n aluminium. Wagi, di tmurt n Fransa, neɣ di tmura n l'Europe en général, c'est-à-dire xeddmen les campagnes de sensibilisation. Meḥsub ccɣel la publicité à l'envers. Bac akken ur tettmettateḍ ara, bac akken ttdipunsin aṭas imelyunen, bac akken, par exemple, tagi, ad tt-wten exprès, ad tt-lansin 110 kilomètres ɣer lḥiḍ, mbeɛd ad wayen amek ad tdifiguri. Tagi kif kif, 130, tagi, mbeɛd mi yuɣal akk akkagi, ad t-ssayin, uksawen, comme des panneaux publicitaires, belli akinin, ma truḥeḍ à 110 kilomètres, ad k-yeḍru waya, ma terreḍ la ceinture de sécurité, ad k-yeḍru waya, ma truḥeḍ à 130, ad k-yeḍru waya, ma teswiḍ ccrab, ad ak-yeḍru wayagi. Voilà. Ẓriɣ acḥal n yedrimen, imelyaren, bac akken ad xedmen akk wagi. Sinon, ma yella truḥeḍ à 130, yernu terreḍ la ceinture de sécurité, yernu teswiḍ ccrab, yernu di tmurt-ik tuɣ iḥay, ad k-yeḍru waya. Voilà. Yukan ad s-tfaq, tagi d Twingo waqil. Yukan ad s-tfaq la maison Twingo, uxxam-agi, tebra ad taɣ à prix d'enfer. Parce que y a pas, ur tezmireḍ akk ad txedmeḍ une campagne, yeɛni, yecban tagi. Yeɛni, bab la Twingo-agi, bab uxxam-agi, sont riches, mais ur ẓrin ara. La dernière fois, nexdem-d imir n ubrid-agi, ixdem atrottoir, ixdem adudan deg trottoir. Akken i yabad, inezdaɣ la commune-nni, mazal-iten xeddmen l'excès de vitesse, ibba tura yewwi-yasen-d un panneau, yerna-yasen aradar, c'est-à-dire aradar pour les piétons. Interdit, ma tɛeddaḍ-d s la matricule 30, tu passes normal, mais tɛeddiḍ s 31 s Wehran, ad k-id-iflaci uradar. Wagi d yiwen yella yakk tranquille, ha? Sawin-as-d iǧadarmiyen neɣ la police, as-qqaren truḥ-aneɣ trisiti. Iruḥ-d yerra-yasen-d trisiti, le temps yeffeɣ-d ɣer berra, yufa yufeg-as rruda, xedmen-as aṣabut i tkerrust-is. Mbeɛd isawel i la police pour la dépanner. Isawel i la police, wwḍen-d la police ɣer ɣur-s, nnan-as: "D acu i k-yewwin ad teggareḍ di tlemmast n ubrid?" Yenna-yas: "Sebḥan-k, la mačči di tlemmast n ubrid, aql-i di ṭṭerf, ruḥeɣ ad dépanniɣ-ken s trisiti." Yenna-yas: "Terniḍ awal, yerna d garde à vue. D acu i k-yewwin ad txedmeḍ a winnat? Ddunit n Rebbi akk d iɣimi, qqim ula d keččini. Ur teẓriḍ anda teqqimeḍ? Je ne sais pas, teẓriḍ anda teqqimeḍ? Yella yakk umkan deg wayeg ara teqqimeḍ a jeune homme. Atah, par exemple. Tzemreḍ ad teqqimeḍ deg uṭaburi n leḥyu, tzemreḍ ad teqqimeḍ deg uṭaburi n imuzaḥyu, tzemreḍ ad teqqimeḍ di le banc n lqareṣ, akken d ak-yehwa. Ruḥ qqim anda k-yehwa, tesɛiḍ le choix. Aserway n buzzay sɣur-i, nekk ara k-t-id-ixedmen." Voilà. Wagi d yiwen akken qqaren, d aẓru i d-iga wakayis, meḥsub d aẓru d-iga wakayis, mbeɛd ikker ixdem yiɣallen-is, ikerrez, ikerrez, mbeɛd Rebbi yefka-yas-d afus, yeɛni, akka tettwayem takarut, u d aẓru i d-iga wakayis. Wagi c'est le seul Africain, ma ihwa-yawen tura, nationalisé, yeṭṭef la nationalité algérienne, parce que yettwali l'avenir di tmurt n Lezzayer. Il voit l'avenir, meḥsub, des énergies-agi n lgaz di tmurt n Sonatrach en rose. Nekni neǧǧa tamurt, kunwi, ha? Kunwi ɛemṛet-tt. Voilà. Yella ufurnu i iḥun s lgaz, yella ufurnu i d-yettproduin lgaz. Tzemrem ad kunwi ccɛeb lɛaḍim-agi, xas akka ur s-d-tewwim ara lgaz, ur s-d-tewwim ara trisiti, mais ay iḥu ufurnu, ayen ad d-isufuɣ aman, ačiminus, yeffeɣ-d la baignoire, u Rebbi kbir. Ccɛeb lɛaḍim am wagi mu tzemrem kunwi. Tagi d taneggarut meḥsub, d la question i s-d-tefka Angela Merkel i lfaqaqir, tenna-yas meḥsub: كم نسبة البطالة في الجزائر؟ Oui, tenna-yas: كم نسبة البطالة في الجزائر؟ C'est-à-dire, tenna-yas: acḥal ifenyanen i tesɛiḍ di Lezzayer? Netta yenna-yas Lezzayer akk d ifennanen. C'était Face Tut n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Face Tut uzekka, ma nedder ur ɣ-nɣin ara.